Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Rowena at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan a Rowena manang. Taga Isabela ak. Iso amay sa akmat anaayat amang tartarabay iti daytoy a drama. Nang runa, idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Nabayag ang nagpukaw daytoy iti ere, iso akas taunay aliday mi, idi saan min amang ngaganda ito'y a drama. Duan kada kami timang sapsapul kadagiti dadduma pay a drama yu idi, amay patpatangatang iti radyo. Ngamdak sanggasat, ta saan nga amin asigod akatenggan mi a drama, kat adda iti YouTube. Ngam ti pakaragsakan mi unay, saanan akas idi amasapul agumatang kami pay iti basit at transistor radio when Walkman tapno makangag kami laang iti drama. Ken saan nga amin a lugar apapanan mi idi kat maimot mi dagiti nadakamat ko. Ngam ita, uray sa di naman ti papanan mi, basta lakit din napigsa ti signal ti data kan ada earphones, ma-enjoyment ti agdengeg. Wan to sawa pay no dadduma. Naawi sakmet amang ipadrama iti padas ko, kat sapay kuma, tamapilimet ama ipatangatang. Hoy, Rowena, di ka di pa agawid? Itay pa nakaawid dagiti cottagers ta? Si kamat gayam, Lance. Ururnos lang dagiti adda dito'y table ko. Tapno na urnos asang putakin ton bigat. Kan pangururayak matan ka ni Dindo. Umaynak ngamin sukunan. Isu matlagaya madi ka pa'y nagawid. Oh, kumusta kayo matngay ka ni Dindo? Talaga ka di aseryoso kan? Iti pan nakirelasyon mo iti may sa abalo? Ha? Oh, hindi ka mo offend ha? Amumatan ti kinataklesak. Kanagdamdamag aklaeng mat. Ay ayatak ni Dindo, Lance. Amok day ta? Nang runa kat italaang mat anadaan kay ti boyfriend. Ngam, kabailam ti makiasawa iti balo nga addaan iti anak. Lance, idinaklon ko ti ayat ni Dindo. Karamanan nga inaklon ko amin nga ipatpatag na iti biyag. Nasimpot mo ti anak na. Iso akasla anak ko matan. Sabagay, madlaw mat anatak ng alalaki ni Dindo. Sapay la ko mga rod tagnanayon anaragsak ka iti danan na Rowena. Kan awan to kumatagbalin aparikot iti anak na, into nagasawa kayon. Awan mat siguro, Lance. Amok nga agkasungwan kamin to iti anak na. Nay, apa ingay, rabiin nga maawan pa ini dadim, boyet. Wen nga rod, ang mga noda na pananda ka ni Tita Rowena, Lola. Manipod na karelasyon na day siya babae, masansanan amala daw nga agawid ni dadim. Amo namat nga dagururay kan kwada dito'y balay. Lola? No apay mat nga men, asinukatan na adagos day ti mamem. May mayat matla kumano saanan anak relasyon pa iti sabali a babae. Nasingpat ni Tita Rowena, Lola. Pagkunaamat, boyet. Nasingpat kanyak, Lola. As-asi kasunak numapan kami agpasyar kada daddy. Ha, amang ano ginsisingpat laang mo't tapno maalanan amamin pinsan ti talak ni dadim. Nga ta, Lola? Ay, wunapok. Iso asan ka unay ng agkampanti ti na dya babae. Napintas ti panagbyagyo ka ni dadim. Anyat amaw, amang ano day talaang ti al-almanan na.
ko inton bigat Rowena. Mapantayon to makimisa kada boyet. Kan ipasyartan to manen kalpasan ti misa. Sige, no day tati ko nam Dindo. Umaydakan to sukunan ka ni boyet. Sigurado ang maragsakan day di amapan man na nagpasyar. Okay. Dindo, sigurado ka kadi akayatnak ni Boyet? Ne, apay nadamag mo day Rowena. Makita mo't nagpaspasyar tayo saan ka di. Napasig kan ka di anak ko. Dindo. Kaya't kung amin nga itapay laeng, agbalin kayon anasingad kan ni Boyet. Tayo to nagkalaysatan, awan ton ti parikot. Maaklon na kanton kaspudpud no nga inana. Sapay ko mga rod, taawan to ti agbalin aparikot Dindo. Sapay ko ma. Kumusta kan, Boyet? Oh, Boyet, kumusta ka kano ko na ni Tita Rowena? Okay mo, tita. Nasayaat mo't no kasta. Kumusta mo't ti school mo? Nangato ka di mo't lang dagiti grades mo? Tita. Siyempre, imala ka kanyak Boyet. Iso na lang kay di school. Kandi ka agdanag. Kanayon na kanto nga i-guide ni Rowena iti panagadal mo. Amo mo't amay sa teacher ni Tita Rowena, saan ka di? Daddy, amok day ta. Saan ka nga agbabain kanyak, Boyet? No da kayat mo sa ludsudan, maipapan iti lessons mo iti school, damagam laeng. Madadaan na ka mangisurukan ka. Thank you, tita. Di ka agbabain ka ni Tita Rowena, Boyet, Ta, into nagkalay sa kamin. Isuntun ti may kadwa amamim. Ha? Ay, anya ka di Dindo? Tila ibagbagam ka ni Boyet. Agpay sumot ti bagbagak Rowena. Boyet, anak. Kaya't mo ka ding agbalin na may kadwa amamim ni Tita Rowena? Daddy, kayat ko launay. Makitam Rowena. Isong agsagana ka. Tayo ti mabiit. Yam amukan ton ka ni mamang. Sigurado ka iti dayta, Dindo? Wen, Rowena. Kaya't ko amumon ni mamang. Balo ni Dindo akaayan ayat ko manang Emmy, kan adayo tinagbaetan ti edad mi. Naladaw daan na addaan iti anak, iti pimusayon nga asawa na, iso nga ubing pay ni Boyet nga anak da. Nangato ti posisyon ni Dindo iti kumpanya pagpapaayan na, iso amakunak anasaliwanwan ti panagbiagda, iti kakaisuna nga anak da, iti daydi asawa na. Naamamok ni Dindo, babaan iti asawa ti co-teacher ko, tamay may sa akumpanya ti pagpapaayanda. Nasingpet ni Dindo, iso na sursurok nga inayat, uray na tataengan ngam siyak. Nasingpet mat ni Boyet nga anak na. Ken nagbalinan ana asidag tirik na kanyak, manipod kanayon mi nga ipasyar, ken ikuyog kadagiti papapanan mi iti amana. Aging gaadimteng ti kanito, nga inyam amuna kon ni Dindo iti inana. Mamang, kaya't ko ayam amukada kayo ni Rowena. Kayan ayat ko. Naimbagnal daw yo, ma'am. Kastamot kan kabalasang ko.
Si kagayam ni Rowena. Sang kadakamat nakatiapok, tunggal agsarita kami. Kasta ka di, ma'am? May sa school teacher ni Rowena, mamang. Kasta ka di. Madlaw unay nga, ubi nga mangamsi ka ni Rowena, Dindo. Husto kayo, mamang. Talagang ubing ngamsyak. Ngamsan mo taday tatipang rukodan itinapudno nga ayat saan ka di? Sa bagay, kan mamati akmat nga amom apilyan ti isukat mo iti day di asawam. Jay ammo na ka nga ipatag, kastamot iti anak mo. Mamang? Di kay agdanag, ma'am. Manipod inaklon ko ti panagayat ni Dindo, kan impatag ko. Napatagmatan kanyak amin ang napatagkan kwa na. Nang runa ti anak na. Nasaya at ngarudno kasta balasang ko. Katsapay ko ma, tamatungpal mo amin dagita nga insawang mo ita. Dindo, sigurado ka din iti kaayan-ayat mo. Adayumot nga ububing ngamsi ka. Amang ano di nakabailan nga akman ti agbalin nga asawa kan maysa nga ina. Pagkunan nyo matitiday ta, mamang. Amang ano ti estado yulaang iti biyag ti kinayat na kan ka. Amang ano makasapul to iti katauban na, kat isukat na kan tumot lang. Adayo mapasamak day tapang panunutan nyo, mamang. Ay ayatan mi titunggal may sa ni Rowena. Kan makitak met anapatagan kan kuana ni Boyet nga anak ko. Ama nga, no saan to nga agbalin anasaya at amadrasta iti anak mo. Amo ka sana ka nagkamala ng pili kan ni Rowena nga agbalin na may kadwa nga ina ni Boyet, mamang. Sapay la ko mga Rodindo. Nakasingsing pat na iti asawam. Iso nga ekspektar akastantumot da ijay akaayan-ayat mo. Di kaya danag, mamang. Basta ipaayan niyo iti kundawin ni Rowena amang ipanagnak nga agbalinto anasaya at nga asawa kan may kadwa nga ina ni Boyet. Dindo, di naksamot kayat ni mamang mo. Di, pagkunam mat, Rowena. Kuwang amin. Kasya lang agsasaw ni mamang. Medyo strikto ngam nasingpat. Amok nga kinaawatan kayong tumutlaeng. Apaman amam-amuya na imbag titunggal maysa. Sapay ko mga Rodindo. Adapay ket din amak ko. Gaputa, dinilaw na ti adayo abaet ti edad ta. Amang ano pagarupon na ti kwartam laang ti kinayat ko ken ka. Rowena, may saka professional. Kanada na talgad at trabaho. Isungawan ti pamkwatan na amang panuno ti tikasta. Katap no mapunas amin dagita pa nagduaduam. Kidawag nga kalaysatan. Ha? Dindo? Nga mad ako makidawag kang kapabor. Kat sapay la ko matapat ganak, Rowena. Anya day ta, Dindo? Masapul ko ti mga sikaso kada mamang kan Boyet bayat ti kaawan ko. Ha? Apay, papanam Dindo. May akarak iti sumagmamano abulan iti Davao. Iti maysa kadag iti kompanyami. Adong abi dagiti naska na simpaki jay. Isungag na ida kijay iti sumagmamano abulan. Kan depende pa dayta, no maornos ko adagos dagiti problema ijay. Saan nga taan nakababain nga agnaedak iti balayo? Kabayatan ti kaawan mo? Rowena, agasawa tanton. Ikalay sa ka na paman na sumangputak manipod ijay Davao.
Iso anas kan nga itapay laeng. Mayroam munti bagi makadin na damamang kan Boyet. Dindo, Agtalag ka kumakanyak Rowena. Ti pa nagkalay sa ti sumaruno nga si Kaswag. Apa man na maornos ko ti problema iti may sa akumpanyami di Davao. Iso apat gam kumatikid daw ko. Ngagnaid ka pa'y lang di balay kabayatan ti kaawan ko. Tapno adakad kadwa damamang kan Boyet. amang ano saan nga umanugot ni mamang mo? Apay kit din na saan. Siyak ti makamukan kwa na. Tilang kayat ko amaumuan ita kat no umanugot kay dikid-kid dawak huwan no saan. Anya, mapan kay jay Davao ko na, Dindo. Wan mamang, sumagmamanulang matabulan. At nga minaskan nga ornosak ijay. Ha? No kasta, Daddy? Da kami lang kan ni Lola timabati ditoy? Saan, Boyet? Tainton mapaan ako ni Jay Davao, umaitog na dito'y ni Tita Rowena. Anya, ubay agna dito, itikayan ayat mo? Wan mamang, tapno ada kadwaya mang tanipato kan ni Boyet, kan mga sikaso moten akada kayo. Ngam saan mo pa'y nga asawa, day jay ababae, Dindo. Mamang, agkalay sa kaminton apama na sumangpetak manipo di Jay Davao. Agasawa kaminton kan ni Rowena. Ha? Agpay sa Daddy? Agbalinton na mamik ni Tita Rowena? Wan anak, isong agsingsingpet ka ha? Di mo suksukiran ni Tita Rowena. Kaya't ko atratwa makaslapod-pod no nga inam. Amo ka din nakabaybayan? Iso ang naturidak apumanaw? Wan, Daddy? Kaya't mo akabalay day jay akayan ayat ni Daddy, Boyet. Wan, Lola? Nasingpot ni Tita Rowena? Amok adi na tabaybayan. Iti ababa sarita manang Emmy, napanak nga rod nagnaag iti balay da Dindo bayat ti kaawan na. Mariknak nga da pa nagkadkad ti inana, ngam awan na balinan na, ta iso ti kayat ni Dindo. Awan mo tinagbalin a problema mi kan ni Boyet, ta nagbalin a natudyo kanyak. Surutan na ti amin nga ibagakkan kwa na. Tilaang nagbalin a parikot ko, ket ti inana. Taimparupa na kanyak, akay kayat na pailaang tinagawan nga asawa ni Dindo, ngam siya nga agbalinton amay kadwa nga ina ni Boyet. Umay kayo manganan, mamang. Nakaluto ako iti pangrabyan tayo. Nay, nakaluto ka mo't gayam nga agpayson. Anya nga iti inluto masidaan tayo. Nagluto ak iti kare-kare, mamang. Iso ka nung amin ti paborito ni Boyet, ko na ni Dindo. Kasta ka di. Nan, ramanak man ti linuto. Uwan, mamang. Adtoy, mamang. Kasla, adakurang na. Ha? Ay, sana kasta titimpla day divina. Nagluto iti kare-kare. Kasta ka di, mamang? Anya ka di ti kurang na. Ay, jak maibaga. Basta sana kasta titimpla day divina.
Tinasayaat, ayabam ni Boyet, ta iso ti manghibaga, no anya ti kurang ti inlutom a paborito na akari-kare. Sige, mamang. Mapan kon ayaban ni Boyet, iti silid na. Nasaya at mata nakaawag ka, Dindo. Kumusta ka dita balay, Rowena? Awan ka diti problema? No may papan ka ni Boyet, awan problema. Kani mamang, adda Dindo. Oh, apay, ano ti problema ka ni mamang? Tunggal adda aramidak, kanayon nga ikumpara na kiti day di asawam. Nang runa iti panaglutuan. Rowena, pasensya amon ni mamang. Ang mga numay kawalaan ta si kandata dita. Talagang amin anasingad day ti day divina. Iso akas ta siguro ti aramid na. Maawatak matket di. Adadag iti gundaway ama ofendak. Di kagdanag. Araramidak mat amin na kayat ni mamang. Agyaman nakarod no kasta, Rowena. Talaga man nakaawat ka. Saan ka nagpindot anang pilikan kang agbalin amay kadwa nga ina ni Boyet nga anak ko? Aramidak ti amin, gapo iti panagayat ko kada kayo ka ni Boyet, Dindo. Di kagdanag, kabaala kasalaan ni mamang mo. Mamati ak maalak tumatlaang ti ugali na. Amok day ta, Dindo. Tita Rowena, apay akas lamalmalday ka? Adda ka di problema? Awan Boyet. Mailiwak lang ka ni Dadim. Oray siyak, tita. Mailiwak matunayan ka ni daddy. Kano mo nga gawin ni daddy? Mabiitan Boyet. Adala ilaplepas na iti kumpanyada iti Davao. Ngam ko na namat kanyak iti naudi ang nag-video call kami. Dandani kanon malpas ter aramidan na ijay. Kaya ta sa wanday ta, dandanin agawid ni Dadim. Kasta ka di, tita? Tita Rowena, pasensya mo ni Lola, ha? Amok dagiter aramidan na kun ka. Kanayon na ka ngamin nga ikumpara ka ni Mami. Okay lang dayjay Boyet. Maawatak ni Lolam. Amok ano daduma, masahir tirik nam, tita. Ngam no siya kamaysa, kay kayat ka, tita. Ket agyaman na kiti panangas asikasam kada kami ken ni Lola nga uray makumikom kay ti trabahom. Awan anyaman na kanyak dayta Boyet. Manipod inayat ko ni Dadim, nagbalinan nga obligasyon ko amin nga obligasyon na. Ket may sadita ti panang taripatok kan ka, kastamotan ka ni Lolam. Kayat ko apanagnakan ka ni Lolam, ama ikariak nga agbalin amay kadwa nga inam. Thank you, tita. Awan ma ko nakiti panangas asikasom kanyak. Ket sapay la kumata saan ka maupupay ken ni Lola? Saan ta mapasamak dayta Boyet? Ipatpatag kayo ka ni Dadim. Ket aramidak ti amin, tapno maikariak met iti pammatagyo nga agama. Hello, Rowena. Naimbag tay mawag ka manan. Saan kan sa ama kumiti trabahom ita? Saan, Rowena? Kinapudno na ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day ta, Dindo? Naaramid kong dagitirumbang nga aramidag dito'y Davao. Kaya nasulbar mo tan di parikot iti kumpanya. Kasta ka di? Nasayat na rod no kasta. Kaya tasawan day ta, dandani ako nagawid.
Mailiwak una yun kada kayo kan ni Boyet. Kasta kami matkan ka. Kinagpaysuna. Kanayon adamagan kanyak ni Boyet. No kaano ka kano agawid. Mailiw una yan kan ka ti anak mo, Dindo. Di kay agtanag. Maklaat kayong tulangan iti may isang aldaw. Tadaak tundita. Kaano day tangay? Santo na sorpresa no ibagak kada kayo. Basta umadanin. Adaak tundita, Rowena. Si uuray kami kan ka, Dindo. Iso nga agan nagkakumakanayon dita, ha? Wen, Rowena. Ikarik dayta. Madlaw ko akanayon ti panagdalos mo dito ibalay, Rowena. Kaslada isagsaganaam. Masapula kanayon ang nakadalimanat da iti balay. Tapno maragsakan mo't ni Dindo iti sasangpet na, mamang. Kasta ka di. Kaano aya sumangpet ni Dindo? Di na mo't imbaga, mamang. Basta maklaat tayon tulat ta kanon. Ay no kasta ga raud. Masapul amagatang ang dagiti paborito na amakan. Ikabil di taref, tahuston to amaluto apaman na sumangpet. Mamang, kasta nga men ti aramid da iti Vina nga asawa na. No amuna adandanin sumangpet ni Dindo, nakasaganan amin amaluto a paborito ni Dindo. Masapul a kasta mo ti aramida, Rowena. Kasta ka di, mamang? Di kagdanag. Adda bukod ko pamuspusan. Tapno maisagana amin ang masangputan ni Dindo. Rumbag laang. Kakaase, di anak ko ang napanagtrabaho iti sa bali a lugar. Rumbag laang ang maasikaaso ang naimbag iti idadateng na. Di kagdanag, mamang. Siya kon ti makamoy ti dayta. Ammo kon ti aramidak. Saan pa'y laang ang nagbaliw ti ina ni Dindo. Talaga kaya't nakaikumpara iti sigod a manugang na. Ngam, amok, subsubukan naklaang ni mamang. No aginggat kaano ang kabaalak nga ibturan ter aramidan na kanyak. Ngam kabaalak ti amin. Gapo iti kinapatagan kanyak dagiti agama. Ngam tulungan na ko, Diyos ko. Talaga kayat ko nga agbalin kami anaragsak a pamilya. Kada Dindo kan ni Boyet. Kayat ko apanagnakan ka ni Dindo. Asaan ang nagkamalian ang pili kanyak nga agbalin ang may kadwa nga ina ni Boyet. Di na ko mabaybayan, Diyos ko. Mabit lang, umayon. Sigurado ani Boyet lakit din dayta. Boyet Surprise! Ha? Dindo? Siya nga, Rod. Adda ko. Ay na, agyaman ak si mangpat kan Dindo. Di mat kinanakkan ka. Amaklaat kayong tulaangan ta nakaawid akon. Inururay ko dahi tiyo gundaway Dindo. Amo ka maragsakan lakit din ni Boyet inton sa mangpat. Ayan ni mamang. Napaniti ayan ti kumare na. Masansan ti ipapan na ijay sipod pimanaw ka. Baybayak mo tan atap no makaaliwaksay. Kat kumusta kayo matadwa? Awan ti rumba nga pagdanagam Dindo. Kabaalak asalaan ti ugali ni mamang. Agyaman na Rowan. Kung naklakit din na panawan na kamin kan ni Boyet. Gapitar aramidan kan ni mamang. Si Kamat. Di mat ko nakan kang awan ti agbalin na problema mi kan ni mamang. Talaga nagasatak kan ka Rowan.
Amok ngagbalin ka apagwadan nga ina kan asawa. Ala, di mon panunutan dayta. Umay kakit din agpalas tapno makainana ka. Kabayatan nga ilutlutok ti paborito mo asidaan. Agyaman na, Rowena. Kaya't ko mga ipakadakin kang agkalay sa kamin kini Rowena iti mabiit. Kasta ka di. Sigurado ka na talaga, Dindo? Wan mamang, napanagnakamot siguro ti kinasayaat na kabayatan ti kaawan ko dito'y balay. Ay, Dindo. Amok nga gaita. Di mo pailan nalipatan na divina, mamang. Kataklonek, oray siyak. Saan to ang mapunas ti pusok na divina? Tainayat ko iti kastaunay. Gampanawan mo't siguro tapno maadaan ni Boyet iti may kadwa nga ina, nga agbalin mo't lang akatakunay-nay ko iti biyag. Amok dayta, kat sa pailak tasaan ka nagkamalian ang pili ka ni Rowena. Saan to Apolos, mamang? Ay ayatag unay ni Rowena, kat amok nga agbalin to anaragsak, tibuklen mi a pamilya. Nagkalaysa kami kani Dindo, kalpasan di sumagmamano abulan nga idadateng na, manipod ijay Davao manang Emmy. Kasta unay aragsak ko, tanagbaligi ak anang ipanaknak iti ina ni Dindo, ama ikariak nga agbalin nga asawa kan may kadwa nga ina ni Boyet. Ita, nasayaatan ti pannakilangan kanyak ti ina ni Dindo, kat naaklunan, asyak itan ti asawa ti anak na. Kat manula abulanan, manipod ita, ipasngay kung tumatan ti umuna nga anak mi kani Dindo. Sapay ko ma, tanaka ipaay inspirasyon ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Rowena. Pagayam ko a Rowena, maragsakan na kiti napasamak iti ayan ayatyo kani Dindo. Daytoy ti mangipanaknak, nga awan iti edad kan estado iti biyag, tinapudno a panagayat. Kas ipanaknak ti panagayatyo iti tunggal maysa kani Dindo. Nasupapakan mo ti amin a sakripisyom, tadi kasimuko iti trato kan ka ti ina ni Dindo. Kablaawan kayo mat iti umadanin a panangipas ngay mo, iti umuna nga anakyo. Kararag ko ti agnanayon a kinaragsak, ti binukalyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag.